Hello, mbui nyei fai? Mv norm mbui saah haiz nyei? Mbui nyei oc. Ok. Yie ganh mv haiz, yie ganh nor yie haiz yie ganh nyei waac hnangv nyei waac. Gorngv mbuo haiz cuotv guaax nor. Janx gorngv heuc buang jienv nzuih naaic nyei wuov, buang jienv nzuih nor mv nangc guenx. Zoux daaih nor wuov tauv qiex mv gaux. Baac yaac haiz zuqc buang nyei. Buang yaac mv haih buang yietc liuz. Mbuo mienh muoz-doic mbuo maaih deix wuov zieqv mv duqv yie yaac zuqc koi mbuo zieqv daaih yie nyei wuov. Maaih deix naaiv mbuo zieqv duqv yie longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh mv liuz. Mbuo hiuv duqv deix ndau wuov aengx haiz nzunc. Hiuv duqv yie wuov deix nor mbuo aengx muangx nzunc haiz nzunc. Mbuo mv hiuv deix naaiv ih hnoi mbuo hiuv siang mingh. Yie caux mbuo camv nyei ih hnamv daaih nor, cuotv seix yiem norm jiu-baang. Cuotv seix yiem norm jiu-baang. Janx-nauc jangx duqv nyei fai? Zengv meih mingh nyei biauv zoux leiz-baaix wuov, dorh yie sienx Tin-Hungh wuov, 1996. 96, leih duqv 96 taux 97 wuov, yiem deix dorngx. Mbuo zuqc 90, yie sienx daaih yietc hnyangx lengh deix dorngx liuz yie, yie kaux waaic porv wuov, ndau dauh wuov yie cuotv naaiv mi'aqv, 98 wuov cuotv naaiv mingh. Taux ih hnoi, 1998 wuov cuotv naaiv norm laangz mingh, taux ih hnoi daaih da'nqaang mbuo ganh fungx ganh ndaangc lauh. Baac jangx zuqc cuotv mingh nqa'haav yie fiev nzunc fienx nor bun dauh mbuo daaih naaiv benx douc yie nyei wuov, tengx yie douc nyei waac daaih bun jiu-baang oc. Yie laengz zingh haic Tin-Hungh da'yietv, zoux hnyouv yie oix zuqc faaux daaih taan bun meih mbuo. Yie gorngv taux jienv sienx fim se hnangv gorngv oix bun meih mbuo, orn meih mbuo hnyouv tengx mbuo ceix mbuo sienx fim faaux nyungc wuov oc. Yie cuotv naaiv 20 something years naaiv, mv zeiz gorngv ei nyei aqc eix, ei ganh oix mingh zoux nyei camv hnangv, mv baac kungx zuqc lorz Tin-Hungh, zuqc lorz Tin-Hungh. Mv baac yie ganh ei nyei hnyouv zoux nyei maaih nyei lorqc. Zuqc lorz Tin-Hungh gauh camv. Hoqc jienv mingh, hiuv jienv mingh. Mbuo zuqc lorz ninh, ninh yaac lorz mbuo nyei. Caux jaa-nauz mbuo zoux sou ndiev 5 hnyangx ndiev wuov San Rafael wuov. Laaic duqv gorngv yie hiuv camv aqv, mv zuqc mingh mv baac jiu-baang doic kuinx kuinx yie zuqc daaih hnamv hnamv nor, mv zeiz hiuv camv. Yaac mv zeiz mv hiuv camv zuqc mingh, mv baac hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh naaic, da'yietv ninh hnamv mbuo ndaangc oc, ninh hnamv mbuo ndaangc. Maaih camv nyei oc, mbuo mv hiuv. Yie mv hiuv oc. Hoqc hoqc jienv mingh, hiuv hiuv jienv daaih. Laaic duqv gaux longc aqv, laaic cuotv sienx fim naaic gaux longc aqv. Souv duqv wuonv aqv nor baac, aav dangh haiz sienx fim naaic faix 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 jienv mingh. Why? Because baamh gen naaiv maaih camv nyungc haic, ziex nyungc zoux bun mbuo oix. Liuz ziangh haaix mbuo mingh natv nitv zuqc nyungc fatv mi'aqv. Leih Tin-Hungh go jienv mingh. Gorngv meih leih Tin-Hungh go jienv mingh naaic, se hnangv nor, leiz-baaix meih zoux jienv njiec Ging-Sou meih lauh lauh zungv mv mangc aqv. Yie zuqc haih zoux meih sienx fim naaic haih leih go jienv Tin-Hungh mingh. Meih gorngv meih sienx nyei, sienx Yesu, faix fim jiex dongh norm dorngx mbuo zuqc gorngv sienx maaih zanc hec mbuo mv benx Yesu nyei mienh wuov. Nqa'haav yie daaih hiuv duqv dongh naaic gorngv sienx, oix zuqc sienx benx Yesu nyei mienh cingx daaih funx. Sienx hnangv mv benx Yesu mienh sienx laav hnangv, setv mueiz mbuo daaih mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Yie hoqc duqv hnangv nor. Sienx benx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc maaih Singx Lingh siang-yungz jiex mbuo. Ging-Sou njaaux daaih nyei naaiv. Dongh deix jauv ninh zuqc zimh lorz, zimh lorz za'gengh doqc mangc. Yie nzauh heix piatv Tin-Hungh nyei guoqv. Yie zimh Za'gengh hoqc Ging-Sou naaiv hoqc camv-hnyangx nyei, ih zanc yaac hoqc jienv mingh nyei. Maiv haih jopv. Mienh yaac kuinx mbuo nyei hnyouv nyei. Hnangv ih hnoi yie faaux daaih gorngv nyei cing-ginx la'haaix naaiv, haih orn duqv mbuo nyei hnyouv longx haic aqv, kuinx duqv mbuo longx haic, dorh mbuo nitv fatv deix Tin-Hungh, hoqc ninh Ging-Sou hnangv haaix nor yaac baac. Yie haiz yie nyei ziangh maengc naaiv zoux nyei jauv yie naaiv baamh gen naaiv, maaih diuc haiz mv gaengh liuz. There's something missing in your life naaiv. Se yie corc zimh jienv nyei, lorz Tin-Hungh mingh. Yie gorngv meih mbuo, mbuox meih mbuo naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, yietc zungv muoz-doic aac, meih mbuo maaih deix sienx siang, maaih deix sienx daaih loz daaih lauh aqv. Sienx ndaangc yie, yaac gauh hiuv camv yie oc. Longc jienv jiex mbuo nyei sienx fim zuangx yiem jienv Tin-Hungh naaiv. Longc jienv jiex. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo duqv njoux daaih dongh naaiv sienx fim nyei jauv oc. Yie duqv buatc, tov zuiz, yie naaiv yie wuov m'zing naaic njang deix mv njang deix oc. Gorngv taux nyei siemv zingh yie buangh zuqc nyei jauv naaic camv haic. Yie mv gorngv, gorngv deix liuz wuov, yie buangh zuqc kouv naanc nyei jauv naaic za'gengh camv nyei. Gorngv mbuo caux yie gorngv nor, liuz wuov ziangh hnoi ziangh aanx nyei gorngv nyei naaic gorngv mv nzengc. Gorngv yiem naaiv gorngv nor, dangh mbuo buoz njormh aqv. Dangh maaih mienh buoz njormh aqv. Weic zuqc yie gorngv jiex nyei liuz, yie buatc fin-saeng buoz njormh, yie hiuv daaih yie zuqc buangh zoqc nyei. Gorngv jiex ninh mbuo buangh zuqc naaiv sic nyei jauv naaiv dauh dauh buangh nyei, mv fih hnangv hnangv. Aengx nyei buangh naaic yie mbuox meih, yie mingh lorz gau fin-saeng ninh mbuo hnangv gorngv naaiv, gorngv gau ninh mbuo buoz njormh liuz, yie hoqc duqv yietc diuc gorngv mbuo zuqc zanv zuqc deix, mbuo ganh zuqc lorz Tin-Hungh. Mbuo mv haih gorngv mv haih hlo, mv haih hlo, mbuo mv lorz fin-saeng, lorz fin-saeng hnangv mbuo zuqc jangx jienv gorngv mbuo gorngv sienx benx Yesu nyei mienh, Tin-Hungh bun jienv ninh waac, bun jienv ninh Ging-Sou, mbuo zuqc doqc lorz nyei. Mbuo yaac maaih jiu-baang doic mbuo zuqc lorz nyei, fin-saeng mbuo zuqc lorz nyei, mbuo zuqc jangx jienv gorngv gauh longc jienv jiex naaiv mbuo ganh zuqc za'gengh gauh nitv fatv Tin-Hungh. Ok, now, bieqc daaih i diuc jauv liuz mbuo dingh aqv. Yie nyei cing-ginx, yie zuqc gorngv mbuox mienh muoz-doic, gorngv daaih orn mbuo hnyouv. Sienx Tin-Hungh, sienx Yesu Tin-Hungh aqv. Hiuv duqv yie hiuv fatv deix, yie dangh mv haiz yie ganh, go deix mv haiz yie ganh. Nyei wuov, yie buangh zuqc camv nyei, yaac duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun camv nyei. Yie gorngv i jiex diuc jienv nyei dorngx bun meih mbuo hnamv jienv oc. Tengx jienv tov bun ceix bun yie sienx fim nyei jauv. Yie duqv Tin-Hungh dau nyei daux gaux waac naaic camv nzunc nyei. Yie gorngv i norm dorngx liuz bun mbuo hnamv gaax. Ok. Yie nyei auv ndiev zueiz jienv ndiev gorqv wuov oc, Janx oc, mv zeiz mbuo mienh. Yie yaac mv nyaiv oix gorngv mbuox meih mbuo daaih bun meih mbuo ceix mbuo sienx fim fai bun mbuo ganh hnamv gaax, hnangv nor tengx duqv mbuo yietc longx bung mingh. M'jangc sieqv lorz auv lorz nqox naaiv mbuox mbuo, mv hungh hec. Mbuo lorz jiex nyei, maaih deix dorng jaa daauh torngx daaih yietc liuz taux ih zanc aqv. Mv nzaeng jiex jaax, mv maaih la'ngopv jiex. Ok. Maaih camv nyei, jiez gorn hnamv daaih maaih jienv sic daaih. Zeiz mv zeiz? Maiv baac ninh mbuo hnamv doic nyei zuqc caux doic. Mbuo hiuv gorngv jiez gorn horpc zuqc mv maaih sic, mv maaih ปัญหา, laanh hnamv laanh, meih uix yie, yie uix meih nyei hnamv. Mv baac jiez gorn naaiv zungv maaih jienv ปัญหา naaiv, zungv maaih oix ceix benx i hmuangv nor. Maaih deix yaac za'gengh hnangv naaic nyei, seix daaih nzaeng jienv yiem, maaih jienv sic yiem, zeiz mv zeiz? Maaih deix mingh daaih ndaam-dingh aqv, ninh mbuo haih guangc nyei, yaac zoux longx aqv. Yie gorngv naaiv yie nyei maengc hnangv naaic. Maaih ปัญหา camv haic, jiex dauh jiex dauh naaiv. Yie daux gaux, yie hiuv duqv yie dorngc Tin-Hungh nyei. Yie zuqc daux gaux, zanc-zanc daux gaux jienv yiem. Mv dauh naaiv ndongc haaix go yiem wuov Fi^li^bin deic-bung. Yie mv hiuv duqv yie haaix nor bieqc taux online mingh buatc ninh, ninh hiuv ninh. Daaih yaac ndau wuov yie mbuox mbuo, mbuo lorz buatc hnamv nyei jauv naaiv, maiv haaix nyungc gamh nziex haeqv zuqc mbuo, torngv zuqc mbuo, zeiz mv zeiz? Meih hnamv meih auv, meih hnamv meih nqox, meih hnamv mv dauh sieqv, mv dauh jangc dorn naaiv, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv meih mingh taux wuov dauh mienh caux ninh jiu tong. Mv maaih. Mbuo hnamv Tin-Hungh daaih hnangv nor nor, mbuo hnamv Tin-Hungh ndongc haaix camv naaiv, mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv mbuo daaih lorz Tin-Hungh. Ninh nyei huaav nduoh bou mienh gorngv Fi^lipv^pin Bung naaic, gamh nziex haic, jiex za'naaic ciangv hnamv janx-zaqc haaix daaih zorqv meih ga'naaiv haaix zoux cuotv bun meih. Yie mv haiz deix jauv naaic. Deix yietc zaqc mingh. Ok, se Tin-Hungh ceix fuqv bun yie duqv buangh ninh oc. Jiex daaih zoux sou nyei jauv, jienv sunv nyei document oc, zuqc taux wuov on time. August duqv mbiungc, maiv maaih mailman mingh wuov couple weeks. Deadline taux aqv, daux gaux daux gaux, document taux wuov jangv jangv doix taux ziangh hoc ninh yaac duqv daaih. Zoux ninh nyei sou, zoux ninh nyei sou daaih nyei wuov, janx yaac qiemx zuqc ID, maaih norm dorngx ninh qiemx zuqc ID. Ninh maiv maaih. Ninh nyei hometown wuov document yiem ndiev hometown go nyei. Fungx nyaanh mingh cingv mienh tengx ninh zoux fungx daaih bun ninh. Ziangh gorngv naaic nyei hnoi meih daaih taux mv maaih ID, zanc naaiv siang naaiv meih yiem ndiev hometown nor, ndongc naaic siepv meih nyei school ID aac, wuov nongc wuov school ID naaic horpc zuqc loz oc, ninh high school ID naaic. Camv hnyangx naaiv, naaiv siang maiv longx. Nzuonx mingh mbuox ong-daa zorqv mangc mangc ninh hietv jienv ndau hienx. Hienx la'hlopv mingh, da'nqaang mingh taux ninh gorngv, how come naaiv ndongc naaiv nyei loz, waaic nzengc aqv. Mv maaih longx. Wuov zanc hnoi yie gorngv mbuox ninh mv dungx yie maiv aengx mingh nzunc norm agency wuov tengx zoux sou naaic. Wuov zanc hnoi ninh mingh taux aqv, maaih dauh janx mbuox ninh gorngv, mingh taux wuov liuz, dauh janx yietc zaqc mbuox ninh, meih mingh wuov ndiev norm city, ganh norm city aqv, yietc zaqc mingh taux buangh wuov dauh mienh bun 1500 peso mv baac lorqc, something like that. Yietc zaqc mingh taux meih lorz dauh mienh, mv zuqc lorz diqc dauh, yietc zaqc mingh taux lorz dauh mienh. Yietc zaqc mingh taux lorz dauh mienh tengx zoux duqv daaih. Zoux duqv ninh qiemx zuqc nyei wuov sou la'haic ga'naaiv wuov zoux duqv daaih. Anyway, kamv jauv jiex daaih, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh tengx oc, yie hiuv duqv naaic dauh janx gorngv mbuox ninh yietc zaqc mingh tov mbuo wuov dauh janx naaiv tengx zoux duqv naaic. Mbuo yaac mv zeiz gorngv nzuih nyaanh hmuangx tengx naaiv zoux duqv naaic, mv zoux hnangv nor. Jiex daaih, daaih taux naaiv deic-bung gaax mbuo hiuv nyei oc. สัมภาษณ์ Social Security card, yie naaic duqv ziex hnyangx, yie maaih fu'jueiv haih duqv claim mbuo hiuv nyei. Yie zoux gong naaic zuqc bun jaa da'nqaang fai hnangv mv duqv da'nqaang fai nyungc wuov. Naaic dienv nyei bun yie nor. Wuov zanc hnoi zoux Social Security card naaic mingh taux ninh maiv mbatv maiv duqv ndongc wuov. Ninh daaih naaiv deic-bung wuov spousal visa wuov hnangv. Mingh taux mingh zoux. Janx gorngv mv duqv naaic, yie mbuo mv accept naaic, mv haih bun Social Security card meih. Mv duqv, zuov taux meih green card taux naaiv da'nqaang oc. Zueiz jienv window maybe 5 minutes beiv ninh gorngv hnangv nor, ziangx mi'aqv, nzuonx mi'aqv. Bun jienv mbuox, bun jienv ที่อยู่ hnangv. Ok. Bun jienv mbuox, bun ที่อยู่ taux ninh naaic spousal visa sou naaic hnangv. Janx nor nongc nyei deix document ninh mbuo mv maaih, green card mv maaih. Nzuonx daaih 1 week ninh nyei Social Security card yiem jienv nyei mailbox nyei. Yie buatc naaiv peiv-fuc nyei, Tin-Hungh hiuv duqv yie qiemx zuqc nyei. Yie maaih ninh daaih claim jienv naaiv, yie benx head of household fai nyungc lorqc, duqv deix nyaanh da'nqaang maiv zien maah. Ziex hnyangx tax mv duqv da'nqaang lorqc, fu'jueiv bun diqc dauh claim nyei oc. Yie maaih camv diuc nyei ceix nyei sienx fim yiem Tin-Hungh naaiv. Yie buatc Tin-Hungh naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, ninh gengh hnamv mbuo nyei, mbuo za'gengh ngorc, za'gengh zuoqv nyei zimh lorz ninh. Mbuo sienx nyei ih hnoi naaiv, yie sienx gorngv mbuo dauh dauh naaiv, sienx Tin-Hungh deix sienx daaih lauh aqv, deix mv gaengh lauh. Haaix jaax gorngv nor, nyiemc jienv nongc jienv njiec naaiv sienx fim naaiv. Sienx fim zuangx yiem Tin-Hungh naaiv za'gengh jienv haic nyei. Sienx fim mv gaengh wuonv, mv gaengh ndo, mv gaengh dingc. Meih mbuo zuqc zimh lorz. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor yiem naaiv wuov, yie ziouc yiem Ging-Sou yie bun jienv mbuo zoux meih mbuo hoc. Hipv^lu Sou 11 zaang da'yietv yiemc, sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh oix duqv. Sienx dingc oix duqv nyei za'gengh oix duqv. Mbuo sienx dingc gorngv mbuo sienx Yesu Giduc, mbuo gorngv oix duqv nyei yietc liuz ziangh ziangh meih mbuo gengh sienx dingc mbuo oix duqv. Ging-Sou ninh gorngv hnangv nor. Weic zuqc mbuo sienx nyei mbuo mangc maiv buatc. Mbuo sienx nyei mv dauh Tin-Hungh, Yesu naaiv mbuo mangc maiv buatc nyei Ziouv. Yesu ganh gorngv oc. Mbuo aengx dorh jienv yiemc Ging-Sou nzengc mingh mangc longx nyei, mbuo zaah mangc hnoi oc. Yo^han Sou 20 zaang 29 yiemc oc. Butv jienv mbuo liuz ziangx njiec oc, dangh gorngv lauh maiv ziangh hoc. Ok, naaiv Ging-Sou ninh gorngv nor, Yesu ganh nyei waac gorngv, Yesu gorngv mbuox ninh, naaiv mbuo hiuv nyei, norm ziangh hoc naaiv, yie gorngv diqv dien nyei bun mbuo before mingh. Yesu daic mingh paan nangh daaih, ok. Sai-gorx mbuo yiem gu'nyuoz, horngc gu'nyuoz, guon jienv gaengh, lorqc jienv gaengh nyei. Yesu siang naaic taux wuov bieqc wuov caux mbuo yiem souv jienv wuov. Yesu mv zeiz ngaengv gaengh heuc nor, gaengh oc, knock, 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 open the door, please, no. Mbuo hiuv gorngv Yesu paan nangh daaih, Yesu maaih lingc maaih hatc maaz, ninh zinh naaic zuqc bieqc taux wuov sai-gorx mbuo souv jienv wuov. Thomas mv sienx, zuov taux yie hluo ninh nyei sin nor oc. Mbuo jangx duqv norm story nyei, ok. Yesu gorngv mbuox ninh, Weic zuqc meih duqv buatc liuz yie, meih cingx daaih sienx. Naaiv benx waac naaic oc. Maiv buatc jiex yie, mv baac sienx yie wuov deix gengh orn-lorqc haic. Naaiv Yesu gorngv haaix nyungc maaih hnyouv eix leiz? Ninh gorngv, Thomas aah, meih buatc liuz yie, hluo liuz yie, meih cingx daaih sienx. Mv baac ninh gorngv taux ga'nyiec nyei wuov deix wuov, mv buatc jiex yie wuov deix, ninh sienx yie zungv maaih orn-lorqc haic. Meaning that ninh mbuo deix naaic sienx yie hnangv ih zanc mbuo ih hnoi naaiv, mbuo mv buatc jiex Yesu. Mbuo sienx longc sienx fim dongh naaiv jienv haic naaiv. Mbuo sienx ninh, mbuo mv baac duqv orn-lorqc, se mbuo duqv njoux. Okay? That's what it means basically. Laengz zingh camv oc, laengz zingh camv mbuo, mbuo camv nyei mv baac haih gorngv nzengc aqv. Mbuo mv maaih ziangh hoc liuz, mbuo naaiv hnangv laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc. Tov deix i yiemc Ging-Sou orn mbuo hnyouv maah. Nyei cing-ginx naaiv orn duqv hnyouv mv baac deix i yiemc Ging-Sou oc, Tin-Hungh nyei waac orn mbuo hnyouv oc. Laengz zingh camv.